Mathew 25 ac adnodau 14 hyd at 30. Fe ddarllenau rai o'r adnodau. Y mae fel dyn a oedd yn mynd oddi cartref ac a alwodd ei weision a rhoi ei eiddo yn ei gofal. I un fe roddodd 5 cod o arian, un arall 2, un arall 1. I bob un yn ôl ei allu ac fe aeth oddi cartref. Dameg y Codau o Arian. Mae'n ddechrau trwy roi resymau i chi pam wi wedi dewis pregethu ar y ddameg hon y bore yma. Gyda, bydd rai ohonoch chi'n gwybod ein bod ni wedi bod yn dilyn cyfres ar y damhegion, ar Zoom, ar brynhawn Sul dros y 2 blynedd diwethaf. O'n i am edrych ar y ddameg hon, ond falle na ddaw y cyfle hynny i ni nawr ar Zoom oherwydd amgylchiadau. Yr ail reswm i fi edrych gyda chi ar y ddameg hon y bore yma yw hyn, fe fuon ni rhai wythnosau, misoedd yn ôl yn edrych ar ddameg y punnoedd. Mae honno'n ddameg arall yn lyg. Trwy ryw ragluniaeth rhyfedd, roedd Mr. Arian Thomas gyda ni y Sul yna. Ragluniaeth rhyfedd yw hynny, roedd yma gyda ni yn y cnawd, ac do'n i ddim yn gwybod bod Arian yn mynd i ymuno gyda ni y bore yma, ond dyna ni roedd yr arglwydd yn gwybod. Jyst rhag ofn Arian, ti'n cael deja vu fyna. Yn drydydd ac yn bwysicaf y bore yma, wy'n teimlo fod y ddameg a'r neges sydd yn glwm yn dilyn o y neges nos Sul diwethaf, sef 1 Corinthiaid 15:58, lle mae Paul yn rhoi annogaeth i ni i fod yn helaeth. Chi'n cofio i fod yn helaeth yn waith yr arglwydd. Fel i chi gyd yn gwybod, mae llawer o gam esbonio ar y damhegion. A dyw'r ddameg ond ddim yn eithriad. Mae llawer o esboniadau da i gael ar y damhegion gan gynnwys llyfr yn y Gymraeg gan Owen Evans, Damhegion yr Arglwydd Iesu. Gweinidog oedd Owen Evans gyda'r annibynwyr yn y 4edd ganrif ar 15 ac i mewn i'r 20fed ganrif. Mae'n cael ei gyfeirio at fel Owen Evans Llanbryn Mair, Sir Drefaldwyn. Ond roedd wedi gweinidogaethu mewn gwahanol fannau hefyd, Llundain yn un ohonyn nhw. Dyma ddyfyniad es I draws ar Owen Evans yn y bywgraffiadur. Nid oedd yn bregethwr hiawdl fel rai o'i gyfoeswyr, ac ni y rhagorau mewn arddull lenyddol yn ei weithiau. Wel, o'n i ddim am hynny,
ond mae ei lyfr ar y damhegion yn dda. Cystal ag unrhyw beth allwch chi ddarllen yn Saesneg, ac yn werth darllen. A dweud y gwir, wi mynd i bwyso yn drwm iawn arno fe heddi, gan ddilyn ei bwyntiau bron yn gwmws trwy'r Dameg. A wi'n mynd i ddyfynnu tipyn hefyd o'r benod yna. A bydd y ddwy neges heddi, y bore yma aen, yn dod o'r Dameg hon. Bore yma, edrychwn ar y prif bwyntiau, neu'r prif wersi sydd yn codi o'r Dameg heno fe ganolbwyntio ni ar y gwas anffyddlon, a chymwyso hynny i ni. Mae'r geiriau hyn wrth gwrs yn dilyn un o ddamhegion enwog arall yr arglwydd Iesu, sef Dameg y Morwynion, neu Dameg y Deg Geneth, y 10 morwyn 5 ohonyn nhw'n gall, ddoeth 5 ohonyn nhw'n ffôl. Pwrpas y Dameg honno yw ein dysgu i fod yn barod, am ddyfodiad yr arglwydd. Adnod 13. Byddwch wyliadwrus gan hynny, oherwydd ni wyddwch na'r dydd na'r awr. Pwrpas y Dameg hon, yr un ni'n edrych arni, yr un sydd yn dilyn, yw ein dysgu sut mae fod yn barod am ein harglwydd. Trwy fod yn weithgar. Mae un yn ein cymell ni i ddisgwyl am ein harglwydd, mae'r llall yn ein hannog i weithio dros ein harglwydd. Be vigilant, be diligent, neu ddyn esbonio. Gawn ni fynd trwy'r Dameg gan nodi 6 egwyddor gyda'n gilydd. Yn gyntaf, mae'r arglwydd wedi rhoi talentau neu gymwysterau a manteision i ni i'w wasanaethu ef, a gwneud daioni ysbrydol i'n cyd ddynion. Mae'r stori am ddyn neu feistr, mae'n gyfoethog, mae ganddo fe lot o arian. Mae ganddo weision hefyd, ac mae'n mynd oddi cartre yn bell i ffwrdd, ac mae'n mynd i ffwrdd am amser hir hefyd. Ond cyn mynd, mae'n galw ei weision ato ac yn rhoi eiddo neu codau o arian neu talentau yn yr hen fersiwn yn ei gofal. Credu bod yn amlwg i bawb, mae'r dyn, y meistr, yw'r arglwydd Iesu ei hun. Mae wedi gadael y ddaear. Fe fi yma, mae wedi mynd yn bell i ffwrdd, ac mae wedi bod i ffwrdd ers amser. Nawr, y cwestiwn pwysig efallai yw hyn. Beth yw talentau? Beth yw talentau yn y Dameg? Ga'i ddweud yn y dechrau, nid talent yn yr ystyr cyffredin arferol o'r gair. Mae'n anffodus bod y gair yn cael ei ddefnyddio fel yna.
Britain's Got Talent. Nid yn yr ystyr, fan hyn. Mae gan rhywun dalent I gydbwyso llwyau ar ei drwy. Nid dyna beth sydd gyda ni. Mae rhywun â talent I ware'r deilydd. Nid dyna beth a feddylir yma. Dyfyniad o Owen Evans. Ymddengys, mae nid y galluoedd a'r cyneddfau naturiol sydd gennym fel creaduriaid resymol a feddylir wrthynt. Canis y maent yn cael ei roddi yn ôl y graddau sydd gennym o'r pethau hynny. Swm o arian oedd talent yn wreiddiol neu pwysau o arian. Does neb gwaith yn siŵr faint oedd talent, ond mae'r esbonwyr yn dweud I fod yn swm mawr. Faint byddai gweithiwr yn ennill petai'n gweithio grynwch yr hyn am 20 mlynedd. Faint byddai llafurwr arferol yn ennill wrth weithio am 20 mlynedd, 20 years. Felly, degau o filoedd yn ein harian ni, cannoedd o filoedd hyd yn oed. Lot fawr o arian. Ac I bob was, sylwch, bob was. A wy'n hoffi'r cyfieithiad newydd, mae'r cyfieithiad newydd yn help I ni. Cod o arian, cwdyn o arian, bag o arian, bag yn llawn o air. Y talent. Beth felly yw'r talent yma? Beth yw'r cod neu cwdyn yma? Dyfynu Owen Evans eto I chi. Dyma ydynt, medd Ffeban, y sefyllfaoedd a'r cylchoedd yr ydym wedi ei gosod ynddynt gan raglyniaeth y neb ynghyd â'r cyfleusterau y mae ein gwahanol sefyllfaoedd yn roddi ni I fod yn ddefnyddio ein safleoedd a'n breintiau fel aelodau eglwysig. Adoniau a dylanwadau yr ysbryd glân. Chi'n gweld, mae'n eang iawn. Mae'n fawr, mae'n rhoi llawer I ni. Mae'n cwmpasu bywyd I gyd. Anything whereby we may glorify God. Medd J.C. Ryan. Felly, ein hamser, ein harian, ein dylanwad, gallu, ein gwybodaeth, ein iechyd, ein cryfder, ein awdurdod, ein reswm, cof, serchiadau, ein breintiau, fel aelodau eglwysig. Unrhyw fanteision sydd wedi dod i'n rhan, enghraifft, meddi Beibl, mor elfennol â hynny. Meddi Beibl. Unrhyw sefyllfa neu gyfleusterau sy'n dod I ni I fod yn ddefnyddiol. I ni wneud da. I ni wasanaethu Duw. Ar arglwydd Iesu Grist. Mae bywyd yn llawn o gyfleoedd. Lle y gallwn ni wasanaethu, lle y gallwn ni ogoneddu Duw, lle y gallwn ni wneud daioni. Beth yw prif diben dyn? Medd y cwestiwn cyntaf yn Catechism Westminster. What is the chief end of man? The chief purpose of man. The chief end of man is to glorify God. Prif pwrpas ein bywyd yw gogoneddu Duw a'i fwynhau yn dragywydd. Yn aid, mae dynion bobl
yn amrywio ac yn gwahaniaethu yn nifer eu talentau. Mae nifer y codau, mae'r dynion yn derbyn yn amrywio. Yn y stori, mae un gwas yn derbyn 5 codau. Mae un arall yn derbyn 2. Mae un yn derbyn 1. Dyma un gwahaniaeth rhwng Dameg a Penoedd gyda llaw. Mae pawb yn derbyn yn wahanol, swm gwahanol. Felly, meddwl Wen Evans, y mae'r arglwydd yn rhoddi cyfleusterau helaethach, helaethach i rai nag eraill i fod yn ddefnyddio. Mae rai yn derbyn mwy o gyfleoedd a mwy o freintiau nag eraill. Mae hwn yn fanyliad pwysig yn y Dameg, ffrindiau. Dyw'r meistr ddim yn rannu'n hafal. Ddim yn gyfartal. Allwn ni ofyn pam? Wel, allwn ni roi 2 ateb i hynny, 2 beth i ddweud. Yn gyntaf, mae gan yr meistr hawl. Ei arian yw e. A mae Duw yn ben arglwydd. Mae Duw yn sofren. Mae'n rhoi cyfleoedd fel mae e'n dewis. Mae'n rhoi breintiau i bobl fel mae e'n dewis. Ond sylwch hyn, ffrindiau, mae pawb yn derbyn rhywbeth. Mae pawb yn derbyn rhyw god. A cofiwch, mae'n stwm mawr. Hyd yn oed yr un godyn, mae'n fawr. Ac felly, ffrindiau, nid ychydig i rai dylen ni ddweud, a llawer i eraill, ond beth dylen ni ddweud yw llawer i rai a llawer iawn i eraill. Sylwer hefyd, dyma'r ail beth. Adnod 15. I un fe roddodd 5 bod, un arall 2, un arall 1, i bob un yn ôl ei allu. I bob un yn ôl ei allu. Mae'r meistr yn nabod ei weision. Mae e'n gwybod. Does dim pwynt i mi roi 5 i'r un cafodd 1. A mae'r un gafodd 5, mae e'n gwybod. Gall e gael 5. Mae e'n nabod. Mae e'n gwybod beth yw ei gallu. Gan i gymhwyso hyn, ffrindiau cyn mynd ymlaen. Be mae Duw wedi rhoi i chi? Dyna'r cwestiwn ni'n goffa gofyn yn dyfe. Beth mae'r arglwydd wedi rhoi i chi? Sawl cod? Gai ateb drosto chi? Oherwydd i fod yn wir, na allai ateb drosto chi, oherwydd mae'n amrywio i fawr. Mewn un ystyr, yr un yw'r ateb i ni gyd yma bore yma. 5 codyn. Ar ei ben, mae wedi rhoi 5 cod i bob un ohono ni sydd yma. Pam? Oherwydd ni mewn capel y bore yma. Oherwydd ni mewn eglwys sydd yn pregethu gair Duw y bore yma. I ni'n gwrando ar bregaeth y bore yma ar Dameg y talentau. Ni'n clywed yn aml o'r pwlpit. Gair Duw, ni'n clywed yn aml. A gorchymyn i ni wedi barhau a chredu'r efengyl. Ni'n clywed yn aml, ewch i mewn trwy y ffordd cyfyng. Dyw pawb ddim yn clywed hynny. Mae Beiblau gyda ni gyd. Mae Beiblau gyda ni gyd yn y tŷ. Mae'n ddydd Sul heddi. Mae cyfleoedd i ni heddi. Ni'n byw yng Nghymru. Mae llawer o'n i'n gweithio. Mae llawer o'n i mewn teulu, ni gyd mewn teulu. Mae cyfleoedd gyda ni. Mae breintiau gyda ni wedi rhoi
5 gulden. Yn drydydd, mae pobl yn gwahaniaethu yn y defnydd y maent yn ei wneud o'r talentau. Mae 2 o'r gweision yn gweithio'n ddiwyd. Mae nhw'n masnachu neu mae nhw'n buddsoddi ac mae'r arian yn dyblu. Mae'r trydydd gwas yn gwneud dim a'i fod. Mae'n ei guddio yn y ddeia. Falle ei fod yn ddiwyd, ond mae'n gwneud dim byd gyda'r arian. Ei arglwydd. Owen Evans, unwaith eto, y mae nifer ein talentau yn ymddibynnu fel y crybwyllwyd ar ewyllys ein arglwydd. Fe sy'n penderfynu faint mae'n rhoi, ond y mae y defnydd a wnawn ohonynt yn ymddibynnu ar ein hywyllys a'n dewisiad ni ein hunain. Ni sy'n penderfynu be ni'n neud gyda'r cod, be ni'n neud gyda'r cyfleoedd. Nid Duw. Ein dewis ni yw beth i ni'n neud ar breintiau sydd yn dod yn rhan. Mae'n gwahaniaethu. Ni'n siarad am ein bywydau ni ffrindiau. Ein bywydau ni sydd o dan y chwir wedi. Fan hyn. Beth i ni'n neud? Wedes i yn y pwynt diwetha, ein bod ni gyd yma wedi cael 5 cod o arian gan yr arglwydd. Ond dyw hynny ddim yn meddwl, wrth gwrs, bod ni gyd fel y 5 yn gwas derbyniodd y 5. Yr arglwydd Iesu yn dweud yn Marc 14:8, am y wraig na a ddaeth ac yn einio i ben. Weithred brydferth a wnaeth hon. Oherwydd yr hyn a allai hon i wneud. Hi ei gwneud. Yr hyn a allodd hi ei gwneud. Gallwn ni roi'r strilot fan hyn, allan ni, o esiamplau. Gallwn ni roi enghreifftiau o bobl i chi sydd wedi cael gan Dduw, wedi bod yn ffyddlon, wedi defnyddio y codau ges nhw. Owen Evans i ddechrau, rŵl ac y dyfyniad yna ar y dechrau. Mae'n siŵr beth i wneud o'r dyfyniad yna. Nid oedd yn bregeth o'r hirw fel rai o'i gyfoeswyr ac ni ragorau mewn arddull lenyddol yn ein weithiau. Wel, oreit, ond beth oedd yn gallu wneud, fe nath fe ysgrifennodd y lyfr ar y damhegion sydd wedi bod yn bendith i bobl. Fe ddefnyddiodd i gyfleoedd. Ac i ni'n nabod bobl yn agosach atyn ni, yn dyn ni. Fe ddim yn ei enwi neb, ond i ni'n gwybod am bobl, rhai sydd wedi'n gadael ni. A fi'n ffyddlon gyda'r codau a geisio nhw. Beth amdano ni? Beth i chi'n gwneud? Beth ydw i'n gwneud gyda'r codau mae Duw yn rhoi i ni? Beth i chi'n mynd i wneud y bore yma, a cwrdd yma mae Duw wedi rhoi i chi? Beth i chi'n mynd i wneud gyda'r neges a mae Duw yn rhoi i chi y bore yma? Beth i chi'n mynd i wneud ar Sul Heneddi mae Duw wedi rhoi i chi? Ydych chi'n mynd i geisio'r arglwydd? Tra'r galler ei gael e? Ydych chi'n mynd i wneud a'ch Beiblau? Ydych chi'n mynd i wneud gyda'ch cyfleon gwaith? Remember, my hearer, Miss Spurgeon, that in the day of judgment, thy account must be personal. God will not ask you what your church did. He will ask you what you did yourself. Ac mae hynny'n arwain ni at y pedwerydd pwynt, sef hyn. Mae'r arglwydd yn sicr o alw pawb i roi cyfrif am y talentau sydd ganddyn rhyw ddydd adnod 19. Ymhen cryn dipyn o amser, daeth meistr y gweision hynny yn ôl ac fe adolygodd
a'i cyfrifon hwy. Mae'r un cafodd 5 yn gorfod rhoi cyfrif. Mae'r un gafodd 8 yn gorfod rhoi cyfrif. Mae'r un gafodd 1 yn gorfod rhoi cyfrif. Daw dydd o brysur bwyso a grefydd cyn bo hir. Cael gweld gan bwy mae sylwedd, mae ffoi sydd heb y gwir. Rhaid i ni oll, medd Paul, sefyll gael bron brawd le Crist a rhoi cyfrif. Fel y derbynio pob un y pethau a wnaethpwyd yn y corff, yn ôl yr hyn a wnaeth, pa'n bynnag a'i da, a'i drwg. Mae'n yn sobri ni, yn dydi. Mae'r arglwydd yn gwneud yn fawr o hyn. Rhoi cyfrif. Adolygu'r cyfrifon. Mae non, fel ych chi gyd yn gwybod, yn gweithio yn y swyddfa bost. A mae'n delio gyda lot o arian. Ac ar ddiwedd y dydd, mae'n gorfod adolygu'r cyfrifon. Mae'n gorfod gweld fod y symiau yn adio lan. Faint dath mewn yr un peth a faint sydd wedi mynd mas. A mae'n waith difrifol. A mae'n waith dychrynllyd. I wneud yn siŵr fod y cyfrifon yn gywir. Wel, rhyw ddydd, ni fydd yn cael ein adolygu. Ni fydd yn gorfod rhoi ateb. Ni fydd yn cael ein cloriannu. Yn cofio geiriau Duw i Belshazzar. Ti a bwyswyd yn y clorian. Dwi wedi rhoi ti yn y scales yn y clorian. Ni fydd yn cael eich archwilio yn y dydd yna. Faint i ni wedi derbyn? Faint i ni wedi rhoi? Yn bumed, mae'r arglwydd yn sicr o wobrwyo a'i weisio ffyddlon. Mae'r dau was ar roddodd y Codau yn ôl, ond gyda llwg, gyda elw, yn derbyn cymeradwyaeth hyfryd yma. Mwyaf o'i meistr. Mae wrth i fodd gyda nhw ardderchog. Mae'n hoffi hynny. Ni gyd yn golygo'r gair ardderchog. Ni gyd yn hoffi pan mae pobl yn dweud ardderchog i ni. Ardderchog medd yr arglwydd wrth rai. A mi bod nhw wedi bod llwyddiannus? Na, dim fel y cyfrif. Ond am i bod wedi bod yn ffyddlon. Ffyddlondeb sy'n hardd yng ngôl o Duw. Dim llwyddiant fel y cyfrif. Falle bod ni ddim yn llwyddiannus, falle bod ni ddim yn meddwl bod ni'n llwyddiannus. Ond mae Duw yn gweld ein ffyddlondeb ni. A mae'r ddau, sylwch hyn o, yr un cafodd 5, a'r un cafodd 2, yn derbyn gwmws yr un ganmoliaeth. Ardderchog, fy ngwas da a ffyddlon, meddai ei feistr wrtho. Fi os dim ffyddlon, wrth ofalu am ychydig. Fi lygo hynny, am ychydig. Oedd ddim yn ychydig, ni wedi gweld yn barod. Roedd yn 5 cwdyn, oedd yn filoedd. Ond mae Duw yn mor fawr eddog. Mae e jyst yn ychydig iddo fi. Ond ti wedi bod yn ffyddlon ar ychydig. Fe osod y flawer yn dofal, sylwch ar hynny. Mae rhai sydd yn ffyddlon yn cael mwy gan Dduw, mwy o gwasanaeth. Mae'n cael ei wobrwyo a mae'n mynd i dderbyn mwy o gwasanaeth. A hyn, tyrd i ymuno yn llawenydd dyfeistr. Ffrindiau? Nid yw llafer yn ofer yn yr arglwydd neges wythnos diwethaf. Dyma ni. Nid yw ein llafer yn ofer yn yr arglwydd. A mae yna lawenydd i ddod. Llawenydd ein meistr cael fynd i mewn i'r llawenydd hyn. Ni'n gwybod
rhywfaint am lawenydd yn y byd hwn. Ond dyn ni'n gwybod am ddagrau hefyd, yn dyn ni, Gristnogion, dyn ni'n gwybod am ddagrau, dyn ni'n gwybod am boen, dyn ni'n gwybod am wfyd. Mae'n anodd. Ond gwrandewch. Dwi ddim yn ofer. Mae'r arglwydd yn sylw. Mae'r arglwydd yn gweld. Mae'r arglwydd yn cadw cyfrif. Dwi ddim yn ofer. Gewch chi lawenydd. Byddwch lawen a hyfryd yn Jesus. Ynys mawr yw eich gofod yn y neroedd. Caf, edeg yn glai yw chofid a gwain yn iach o cadwynau yn rhydd. A'r maglau wedi torri, ond traed yn gwbl rhydd. Cawn edrych ar stormydd ac ofnau, ac angau dychrynllyd a'r bedd, a ninnau'n ddihanol o'i cyrraedd yn nofio mewn cariad a hedd. Nid cyfiawnhau ein hun yn unig. Nid cyfiawnhau ein gweithredoedd. Diallwch chi hyn, chi'n deall hyn yn ddech chi. Dyn ni ddim yn pwyso ar ein gweithredoedd fel mae rai yn. I ni'n gwybod gras yw cyfan. I ni cael ein cyfiawnhau oherwydd beth nath Iesu Grist drosto ni. Ond rydyn ni'n credu yn ei ras, mae'n rhoi cyfleoedd i ni i'w wasanaethu. A mae Duw yn cymryd sylw o hynny, yn ei ras. Ac yn ei ras, mae'n mynd i wobrwyo. Mae rhai ohonoch chi ymlaen i'r bore yma. Chi wedi cael 5 talent. Chi'n defnyddio'r 5 talent. Mae Duw moyn i chi wybod. Dydy e ddim yn ofer. Dalwch ati. Fe ewch chi mewn i lawenydd ei feistr rhyw ddydd. A byddwch chi'n anghofio am yr holl straen a'r holl ddagrau. Ac yna caf, mewn haf dragwyddol ddydd, y palmwyd teg a'r goron ddisgler sydd yn hadw gan yr Iesu bir yn saith, mewn deddwydd fyd o nefodd hyfryd fraint. Ond y chweched ar olaf o'n pwyntio ni. Mae'r arglwydd yn sicr o gosbi ei weision anffyddlon. Nawr, bydde hyn ddim mewn dameg modern i chi gweld, bydde fe. Bydde neb yn sôn am hyn, y dyddiau yma. Mewn dameg modern, bydde pawb yn derbyn rhywbeth. Nid felly gyda'r arglwydd Iesu. Un gwas anffyddlon. Ac, fel wedi dweud, byddwn ni'n ôl at hwn heno, oherwydd mae'n cael fwy o sylw, ac felly'n werth mwy o sylw gyda ni. Yr un nath dim gyda'i god. Fe sydd yn dod olaf i dderbyn. Yr un nad sydd wedi gogoneddi Duw. Yr un sydd heb ymateb gweithaf y cyfleoedd. Mae'n goffer rhoi cyfle. A mae'n derbyn cerydd. Y gwas diog. Y gwas drwg a diog. Ond mae'n derbyn fwy na hynny. Mae'n cael ei gosbi hefyd. Mae'r cod yn cael ei ddwyn o ddiarno a'i roi un arall. Adnod 30. A bwriwch y gwas diwerth i'r tywyllwch eithaf. Bydd yno wylo ar incian danedd. Geiriau difrifol yn wir. Felly, cyn i ni gwbla, faint o elw chi wedi ennill? Beth am eich codau chi y bore yma? Ydyn nhw yn eich dwylo?
heddi yn barod I fasnachu? Ydyn nhw'n saff yn y banc yn ennill llwg i'r arglwydd? Neu ydyn nhw'n guddiedig yn y ddaear? Efe canmoliaeth yn ni'n mynd I gael rhyw ddydd gan yr arglwydd Iesu Grist? Neu cerydd? Efe llawenydd sydd yn ein disgwyl? Neu wylo a thywyllwch? Byddwch yn barod. Byddwch yn ddiwyd yn mwyn enw. Amen.